Horas madihita saluhutna. Persiajaran manugot hari Sabat 25 Juni 2022. Huaso ni hasitongan na paubahon. Di hatabatakon parhubas ni dalihan na tulat fen, sian buku raphot debata di tikit orang ari na sinurat ni Naposona Ellen G. White. Ayatna tersurat di Sada Yohanes 3 ayat 3. Ganup na makirim songoni di ibana, di perbadiai madirina, songon ibana na badiai. Da ngadong nabui membahen perniuban di bagasan rohani jolma, ia so ibana naong manopa jolma, hola Tuhan do nabui mengalihon pertuburan. Ganup guru ikon sunggul ia ibana digurakon agen ni debata. Pamerengan ni jolma jala aka ide namar pernialaman sudung na dang suntinggan jala sala, jala ula-ula nagale, tuduk tutad dani parange marsudu-sudu sendiri. Kita ikut tuduk tu habadiaon ni tod di perbadia ganupari, anggosoi diri naikon gabe mangalugahon luga sendiri. Di bagasan namar siajar na labok jala toru ni roha. Nah sama itu dia jala sakap jala ide ni jolma ikut dibuat tutuhan laho paninggaton jala panukulion na molo soi simangot ni Paulus manang logika Apolos dang margogo laho paubahon roha. Testimonis jilid 6 halaman 167. Yesus manggunahon hajolmaon asa ibana bui pajupang dohot jolma. Ibana mabuat jolma tutoru ni hagugo ni transformasi hasitongan marhite majupai nasida di dia pe maringan. Ibana dapot dalam masuk tu roha, marhite madapo simpati jala pos ni roha. Mabahen sudi makilala ia panadaon na tu pangalaho dohot igyot ni roha nasida nung ngasikop. Hasitongan ruar sian bibirna nadinggan di bagasan haguluson na alai dibaluti marhite parange nang huaso. Tung hebat dogurui Tuhan ta Yesus Kristus. Tung lambo ibana tu ganup hala na jujur mengalului hasitongan. Di baheniga bedapot pengakuan di simpati ina. Jala jupangan inganan di roha nasida. Testimonis tu Ministers halaman 110. Kristus nunga patupahon ganup pangaradion asa huriana gabi pamatang namuba ditorangi marhite torang ni pertiwi. Dapotan hasangapon ni Immanuel. Tinujuna ima asa ganu bangsona gabe dihaliangi di bagasan pertodion na torang jala sonang soha ribu-ribuan. Seri membina keluarga jilid 5 halaman 320 sada. Songoni masahan ni persiajaran di kita manuguton. Saya di pasu-pasu Tuhan mahita di hari Sabat naulion. Horas jala gabe sian hami parhubas ni dalihan na tulu advent mauliate.